Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө киһини. Республика ситэриилээх былааһа олунньу ый устата улуустарга ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн билиһиннэрэр. Быйыл отчуот биллэр биричиинэнэн онлайн ыытыллар. Бэҕэһээ культура уонна духуобунай сайдыы министрэ Юрий Куприянов үлэ түмүгүн Горнай улууһун олохтоохторугар билиһиннэрдэ. Манна министр чуолаан тустаах эйгэҕэ кэккэ ситиһии баарын бэлиэтээтэ. Ол быһыытынан былырыын Ҥы сыл түмүгүнэн дойду үрдүнэн Саха сирэ саамай ааҕар регионунан сыаналаммыта. Маны сэргэ Ил Дархан Айсен Николаев быһаарбытынан киинэ салаатын гранынан өйүүллэр. Маныаха ааспыт сылга 20 мөлүйүөн солкуобай сэттэ бырайыакка көрүллүбүтэ. Юрий Куприянов салгыы Дьокуускайга Гагарин аатынан культура уонна аныгы искусство киинэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар Дмитрий Ходулов аатынан культура дьиэтэ Нам улууһун Маймаҕатыгар культурнай-спортивнай комплекс үлэҕэ киирбитин итиэннэ Сахам сирэ 21 үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһынын иитинэн тутуллан үлэҕэ киирбит кэккэ эбийиэктэри санатта. Онлайн көрсүһүү кэмигэр Горнай улууһун олохтоохторуттан ыйытык киирдэ. Элбэх нэһилиэктэн тахсаннар вопростары ыйыппыттара. Ол курдук оттон Мытаах бөһүөлэгэр детсад тутуллуохтаах. Детсадпыттан биэһэ миэстэлээх детсад буолуохтаах. Ону хомойуох иһин билигин движение добрых дел «Моя Якутия в 21 веке» диэммит суох. Онон буоллаҕына аны бу биэһин миэстэлээх детсадтар хайдах даҕаны инвест-программаҕа кыайан киирбэттэр. Онон бу вопрос ыйанан хаалар курдук буолла. Онон республиката халалтата бу маны толкуйдаан, көрөн, сөптөөх быһаарыыны ылыа диэммит оттон эрэнэбит. Халлаан орто уонна үрдүк араҥаларыгар тыгар күн сардаҥата сиргэ хайдах дьайарый? Чаҕылхан, дьүкээбил, сир хамсааһыны уонна да атын айылҕа уларыйыыта күннээҕи олохпутугар дьайыыта. Мантан да атын космофизикаҕа сыһыаннаах өрүттэри эдэр учуонайдар ырыталлар. Наука конференцията Космофизика институтугар буолла. Эдэр учуонайдар, аспираннар уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара чинчийиилэрин билиһиннэрдилэр. Кинилэр түөрт хайысханан дакылааттаатылар. Сүрүннээн халлаан куйаарыгар, салгыҥҥа уонна сиргэ буолар айылҕа хамсааһыннара сирдээҕи климакка дьайыытыгар тохтоотулар. Научнай түһүлгэни Космофизика институтугар 13 төгүлүн тэрийдилэр. Билиҥҥи балаһыанньанан сорох кыттааччы тастан кытынна. Тэрээһин түмүгүнэн бастыҥнары бэлиэтээн научнай үлэлэрин дириҥэтэллэригэр сүбэлээтилэр. Араас планета зоналарынан баар долгуннар уларыйыыларын күнү кытта бииргэ хамныылларын үөрэттим. Уонна оннук араас паттернары буллум. Долгуннар биһи була планетабыт тугун атмосфератын климатыгар уонна туругар ынырыктык улаханнык дьайаллар. Онно ол дьайыылара биһиги основной климатическая системабыт циркуляциябыт циркуляциябыт уларыйыытыгар улахан суолталаах. Бүгүн Дьокуускайга правительство председателин солбуйааччы Сергей Местников наука уонна үөрэхтээһин эйгэтин бастыҥ үлэһиттэригэр государственнай наҕараадалары туттарда. Республика үөрэххэ уонна наукаҕа министерствотын ааспыт сыллаах отчуотун министри солбуйааччы Ирина Любимова билиһиннэрдэ. Быйыл дойду үрдүнэн биллэриллибит наука уонна технология сылыгар республика таһымыгар кэккэ тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Сүрүн болҕомто научнай уопсастыбаннаска, ол иһигэр эдэр учуонайдарга, кинилэр салайааччыларыгар уонна оскуола үөрэнээччилэрин чинчийэр үлэҕэ сыһыарыыга ууруллуоҕа диэн Ирина Любимова эттэ. Наука уонна технология сылыгар хайаан даҕаны экономикаҕа, промышленноска уонна бу Саха сирин сайдыытыгар культураҕа даҕаны буоллун, барытыгар үөрэхтээһиҥҥэ прорыв, тоҕо көтөн киирии, сайдыы барыахтаах. Ол курдук биһиги эмиэ институппут быйыл Саха сирин историятын үс туомун бэчээттээн таһаарар. Бу быйыл 2021 сылга. Ити курдук уонна биһиги институппут саха тылын үөрэтээччилэр, чинчийээччилэрэ быһаарыылаах, толору быһаарыылаах тылдьыты бүтүннүүтүн бэчээттээн таһаардылар. Маны тэҥэ бүгүн киин куоракка Гагарин аатынан культура уонна искусство киинигэр культура үлэһиттэрэ ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн таһаардылар. Инники былааннары торумнаатылар. Төһө да пандемия кэмигэр хааччахтааһын баарын үрдүнэн дьон-сэргэ культурнай тэрээһиннэргэ сылдьар баҕата өссө күүһүрдэ диэн мунньахха бэлиэтээтилэр. Отчуокка маны тэҥэ эдэр үлэһиттэр стратегическай сессия тэрийэн саҥа проектарын билиһиннэрдилэр, культура национальнай проект иитинэн туох үлэ барбытын ырыттылар. Эдэр үлэһиттэр бииргэ үлэлээннэр, биир толкуй санааҕа кэлэннэр биэс проегы көдүллэр. Ол проектар туһалара диэн холобур кинилэр кыра хаччыны көрдүллэр, ол эбэтэр кинилэр түргэн кэмҥэ оҥоһуллар кыахтаахтар. Биһи бэһиннэрин көрдүбүт, олортон Хорох проекттар олох наһаа үчүгэйдэр. Холобур бу аҕа хаастаах, кытык хаастаах дьоннор бутугар Тыгын Дархан диэн кинини иккистээн көрдөрүөххэ наада диэн. Тоойхана бу 65 саастартан үөһээ дьоннор пандемия кэмигэр дьиэлэригэр олорон таҕыстылар. Бүлүү куорат суолларын хапытаалынай өрөмүөнүн бырайыактааһыныгар инженернай коммуникация чааһыгар уустуктар үөскээтилэр. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт сюжета. Бүлүү куорат киин уулуссаларынан хас да улууһу ситимниир улахан айан суола 2019 сыллаахха федеральнай бас билиигэ бэриллибитэ. Онуоха бу суол Вилюй Упрдор тэрилтэ харайыытыгар киирбитэ. Былаан быһыытынан манна капитальнай өрөмүөн үлэтэ 2021-22 сылларга ыытыллыахтаах. Ол эрэн бырайыактааһын кэмигэр бу уулуссаларынан ааһар инженернэй коммуникациялар боппуруостарыгар уустуктар үөскээтилэр. Проводтар, турбалар уот сир аннынан, уот уонна үөһэннэн эмиэ бараллар. Ити туох телефон сибээс кэннэрэгин уотуруу утуруккаттан. Олор ити билигин бартан баһарсыахпытын наада түргэнник. Вот ити газовиктар буоллуннар, ити сибээс телефон буоллун, вот ити туохтар ититэр турбалар буоллуннар, итилэри барыларын холобура биһиги баһарсаммыт. Вот түргэнник вот ити уже или тутуһуллан договор или баттаһан вот итилэр ити бээлэрин коммуникацияларын турбаларын олпоруобаттарын игин бартын көһөрүөхтээхтэр. Бырайыакка барыта 126 инженернэй коммуникациялар быһах суһуулара киирбит. Мантан сүүрбэ үһэ хаһаайыннара биллибэккэ турар. Онуоха алтаттан тахса километр усталаах федеральнай суол учаастагын капитальнай өрөмүөнүн бытаардыбат туһугар улуус уонна куорат салалтатын өттүттэн үлэ барара былааҥҥа турда. Принцип работы по этому проекту понятен. И надеемся, что вместе с городом, с администрацией УЛУС, с администрацией города мы эти проблемы порешаем. И во второй половине 2021 года мы надеемся запустить его в работу, я имею в виду запустить уже производство работ по капитальному ремонту. Өрөмүөннэниэхтээх суол оҥоһуута 116 федеральнай сокуоҥҥа олохтоммут нормативын хас да төгүл аһарарынан сыаналаах бырайыак буолбутун, итиэннэ онно үбү туруорсуу уустуктары таһаарыан сөбүн кылаабынай инженер эттэ. Ол да буоллар былааннаммыт үлэ барыаҕа, суол өрөмүөнэ салҕаныаҕа диэн түмүк санааҕа мунньах кыттыылаахтара кэллилэр. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Үөһээ Бүлүү Боотулуу нэһилиэгин Көтөрдөөх учаастагар урут уруккуттан тыа хаһаайыстыбатынан хорутуулаахтык дьарыктаналлар. Урут манна Кэскил эдэр ыччат фермата баара, ол ыччат билигин ыал күүс буолан төрүт дьарыгы өрө тутан кэллэ. Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгин Көтөрдөөх учаастага алта уонтан тахса нэһилиэнньэлээх. Бу дьоҕус түбэҕэ оҕо уһуйаана суос-соҕотох тэрилтэ буолар. Онон олохтоохтор сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан олороллор. Ааспыт сайын уонаҕы сыл үүт туттарбыта, ыал аайы уонтан итэҕэһэ суох хороҕор муостааҕы туталлар. Онно эбии үөрүнэн сыспай сиэллээҕи иитэллэр. Киэһэ кэллэхтэ хатабын. Кэлэ барай дьон. Ээ, атыырым суох, тулаайах. Тула. Имэриттэрэ таа. Ыҥырдахпа кэлэ. Барыта биэлэр. Үксүн боотулуттан иини бутар. Аҕайах хонуктаатаҕа бутар. Атыылаһыҥҥыт? Атыылаһа. Ото бу бөрө бууба. Хаста убаһабы хиэтэ. Ол иһин быйыл бу убаһаларым уохтар. Уохтар. Ол биирэ убаһаба. Ирина Герасимовна уолунаан 29 түбэнэх сүөһүнү кыстаталлар. Быйыл киэҥ-куоҥ саҥа хотон туттан сүөһүлэр киэҥник тураллар. Кыстыыр отторо барыта тэлгэһэлэригэр тиэллэн ыал ийэтэ өссө ордуо диэн үөрэ кэпсиир. Улахана дьон үрдээх дьотто. Үс сылы быһа мас булунан, амасан баҕанатын туруйбуттар, онтон мас көрдөнөн булунан мунньан баран биирдэ туттулар. Элбэх үлэ. Бу бириэмэ ман хотон тутtu дьоҥҥо көмөлөһүөхтэрин наада. Эдэр дьоҥҥо мин. Ол билбиги тыраахтырдааҕым буолан онон туохтаатар буола. Сайын оттулла дьоннорум. Билигин оппу барыта тиэллэн турар. Харыстаабакка иһиэтэн иһэбит буолла. Иһин ордор уонтан таххоот ордор. Быйыл саас уонтан тахсан ах төрүөхтээх, ааспыт күһүн боруоданы тупсарарга Боотулууттан саха оҕуһун сиэтэн аҕалбыттара. Онон эһиилги төрүөххэ саха хааннаах ньирэйдэргэ эрэнэллэр. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн көрсө республикатааҕы көрбөттөр библиотекалара хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар тылларын харыстыыр инниттэн Дьүкээбил уотун анныгар диэн аудио кинигэни оҥорон саҕалаата. Хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар айымньыларын диктордар ааҕыахтара. Долгааннар, эбээннэр, эбэҥкилэр, дьүкээгирдэр, чукчалар уонна нуучча төрүт олохтоохторун тылларын библиотека фондатыгар үйэлэргэ хаалларыахтара. Библиотека бу бырайыгы саҕалыырыгар гуманитарнай чинчийэр уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын үөрэтэр институт төһүү күүс буолла. Биһи библиотекабыт өрөспүүбүлүкэни бүттүүнүн хабан олорор, уопсайа 30 библиотечнай пууннаахпыт араас улуустарга. Ону тэҥэ биһиги арктическай оройуоннары хабыахпытын олуһун баҕарабыт. Ол чэрчитинэн бу бырайыагы саҕалаатыбыт. Бу бырайыакка биһиги ыҥырабыт волонтердары, суруйааччылары, учууталлары, бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан саҥарар дьоннору бу бырайыакка кыттыһалларыгар ыҥырабыт. Амма улууһугар туризм сайдыытыгар болҕомто уураннар туристическай кластер тэрийэргэ концепция оҥороллор. Амма улууһугар билигин 19 туристическай база тэрийэн дьон-сэргэ сынньалаҥын көҕүлүүллэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Кэрэ айылҕалаах кыыс Амма сиригэр-уотугар сайын аайы сынньанааччы дьон ахсаана эбиллэ турар. Маныаха оройуон предпринимателлэрэ туристарга бэйэлэрин араас өҥөлөрүн оҥороллор. Болугур нэһилиэгин олохтооҕо Ульяна Кузьмина былырыыҥҥыттан туризмынан дьарыктаныан баҕаран, бэйэ дьыалатын тэринэн үлэтин саҕалаабыт. Ким сир астыан баҕалаахха сир астатар иһин быйыл хаҕа киллэрдибит. Ото уонна инники былааным үрдээх улахан, мин круглогодичнай эрийиэхпин баҕарабын уонна былаана туох оздоровительнай. Онтон Амма нэһилиэгин олохтооҕо Ньургун Неустроев арендаҕа дьиэлээх-уоттаах туристическай баазаны ылан үлэлэтэр. Горный велосипед маршрутун, скандинавскай хаамыы маршрутун ити культурный туристический центр оҥороору. Оннук оҥорбут ол ити коллега айтын хаачый булуд. Туох да отун маһана жапакка эрэ, хатта первозданныйдан. Уонна үчүгэй баай сырдар бааллар, горный велосипедке олох үчүгэйдэр. Туризм хайысхатыгар үлэлиир улуус предпринимателлэрэ мустан инники сайдыы туһунан кэпсэтэллэр. Билигин тыа сиригэр туризм хайысхата биллэ тупсарын туһугар, дьон сынньанарыгар сөптөөх аныгылыы услуобуйа тэриллэрэ хайаан да наада дэһэллэр. Национальный проект по туризму будет Российской Федерации. Ага, и мы должны войти в этот национальный, национальный проект, и наши турбазы Амгинского района должны соответствовать стандартам туристическим, международным стандартам. А у нас в данный момент вот, имеющие турбазы почти, ну, можно сказать, все не подходят под эти стандарты. Маныаха улууска туризм сайдыытыгар оройуон дьаһалтата, бизнес-инкубатор, предпринимателлэр бырайыак бэлэмнии сылдьаллар. Туристический рекреационный кластер диэҥҥэ үлэлэһэ сылдьыбыт агентство по развитию туризма и территориального маркетинга диэн федеральный туох баар Ростуризм уруккута тэрилтэ. Ол олору кытта манна Аммаҕа проект оҥоро сылдьабыт билигин. Ааспыт сылга Амма улууһун туристическай базаларыгар уопсайа 12 тыһыынча дьон-сэргэ сынньанан ааспыта биллэр. Онтон быйыл кэрэ айылҕалаах Кыыс Амма кытылыгар туристар кэлиилэрэ өссө элбиир чинчилээх. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.